Bismillah. Para pemirsa, ketemu lagi dengan channel Amar Ma'ruf Media Sosial. Kita bersama narasumber yang luar biasa, yaitu Bapak Dr. Zainal Mutakin Sufro. Beliau adalah ahli ilmu faal manusia. Beliau juga saat sekarang merupakan dosen Fakultas Kedokteran, kemudian ilmu kemasyarakatan dan keperawatan, kesehatan masyarakat maksud saya, dan keperawatan. Dan kali ini kita berada di episode 101. Luar biasa, sudah 101. Dan tentu saja kita tampil di sini akibat adanya editor channel kita, Mas Heri Teguh Wiono MPD. Nah, jangan lupa klik subscribe supaya channel ini semakin banyak yang mendengarkan dan saudara bisa share ke sanak saudara. Karena ini merupakan upaya bagaimana untuk menggapai kesehatan yang holistik. Dan tentu saja saudara jangan lupa eh, klik subscribe yang belum. Seperti saya katakan berulang-ulang tadi. Nah, apa tema kita? Tema kita adalah uh, ingin membahas apa yang terjadi ketika kita di tanah suci, apakah haji atau umroh, tiba-tiba meler, misalnya raninus, kalau bahasa Inggrisnya. Ini akan dijelaskan secara spiritual dan juga secara psiko, biososio dan sebagainya oleh Dr. Zainal Mutakin. Kita sapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Dok, itu Dok, karena pengalaman Dok. Jadi Oke. kemarin ketika kita umroh bersama no Ramadan, ini, Alhamdulillah. ah, ini kalau ini boleh Dok disebut. Tidak seperti merek obat. Jadi kita di rooftop Masjidil Haram tiba-tiba tenggorokan sakit, meler dan sebagainya. Gimana Dok untuk menghindari hal itu atau apa itu maknanya buat tubuh kita, Dokter? Jadi baik, terima kasih Prof. Dan kami mengucapkan selamat kembali ke tanah air setelah dari tanah suci, Prof. Iya. Terima kasih Dok. Alhamdulillah. Justru ini memberikan pembelajaran yang sangat bagus betapa kondisi alam itu berbeda antara tanah air dan tanah suci, Prof. Iya, Maksud kami bahwa tubuh ini kan selalu berada di lingkungan, baik lingkungan dalam dan lingkungan luar, Prof. Nah, ya, apa oke, yang disampaikan Prof ini sebenarnya kaitannya dengan lingkungan luar, ya. ya, Lingkungan luar tubuh ini yang orang sering lupa ada perbedaan suhu yang sangat nyata, signifikan, ya. Dan yang kedua adalah yang sering dilupakan adalah faktor kelembaban, Prof. ya, oke, Kelembaban ini betul-betul kita sering tidak ngeh itu loh. Yang hmm, kita perhatikan hanya suhu saja. ya, ya, Wah, ini kok panas, ini kok dingin ya di tanah suci ya. Alhamdulillah, Prof, kemarin kok suhunya kok pas nyaman ya. ya, betul. Nyaman ya. Jadi sebetulnya walaupun demikian, karena kelembaban itu berbeda, Prof. Ya. Lebih-lebih, Prof, di sana kadang-kadang ada angin yang sekonyong-konyong datang dan tidak semata angin loh, Prof. Iya, Debu-debu halus gitu. Beda ketika Prof pertama kali berhaji itu kan bukan debu lagi, Prof. Pasir. pasir. Sampai-sampai jamaah itu bertanya, kok di sini nasi kok kemresek ya? Lambung yang di dahar itu ya pasir kok itu. Jadi menarik itu, Prof. Keluar dari pesawat sudah disambut dengan badai padang Oke, pasir. Ya. Nah, kembali ke pertanyaan tadi, sebetulnya ini berlaku umum ya, sepanjang musim, Prof. Untuk ya, hidung orang Indonesia, Prof. ya, Orang Indonesia itu kalau ke tanah suci itu sebetulnya adaptasinya terlalu cepat. Ya, tubuh harus segera menyesuaikan, Prof. ya, oke,
Beda kalau zaman Simbah-Simbah dulu itu kalau tindak pakai kapal laut, Prof. Ya. Wah, ya. Adaptasinya itu smooth sekali, Prof. Nah, 3 bulan dok. Ini bertahap itu ya, luar biasa, Prof. Sehingga mereka menikmati betul perjalanan ibadah itu. Apalagi sampai di sana pun tidak naik mobil loh, Prof. Naik Oh, onta, ya. Prof. Unta. Oh, luar Itu biasa. betul di ayun-ayun lah. Sekarang Prof itu tawaf saja pakai Vespa ya. Luar Itu, biasa, luar itu juga biasa. Rasul dok. Itu Nah, Pak. iya, terus gantinya onta itu sekarang Vespa itu. Jadi sekali lagi Prof, hidung ini alhamdulillah memberikan isyarat bagi tubuh ya bahwa kita ini ternyata kok punya hidung ya setelah ada air nun sewu sanes air liur tetapi ingus yang keluar dan ini menurut ilmu kedokteran tuh ingus yang keluar tuh terlalu deras itu namanya profuse Prof. Provius, ya. Iya, jadi wah, itu sampai akhirnya membuat individu itu gelisah. Dan yang paling menarik, Prof, ada kecenderungan respon yang cepat untuk segera mengkonsumsi obat anti flu loh, Prof. Oke. Dan itu Nah, salah. dan itu non sewu harus di apa ya istilahnya diluruskan ya. Ya. Jadi jangan membenarkan yang biasa loh, Prof. Ini mindset Ya. harus berubah ini ya. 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 Biasakanlah yang benar. Maka sekali lagi, Prof, pertama, dengan adanya ingus yang keluar profuse begitu, bersyukurlah, Prof. Ya. Ini tubuh merespon sebelum didhawuhi atau diperintah oleh kita, gitu. Berarti kan tanggap ing sasmito, Prof, gitu. Ya. Ya. Jadi dengan adanya ingus tadi, Prof, mengingatkan kita, oh itu loh, hidung itu sedang merespon lingkungan secara tepat dan akurat, Prof. Ya. Gitu. Ya apa? Karena hidung itu merupakan pintu masuk udara, Prof. Hmm. Udara pernapasan. Jadi Ya. kadang-kadang kita juga memanipulasi kita itu kalau menghirup napas pakai hidung kanan atau kiri ya. Nah, bahkan Ya. besok ada spesialis THT, Prof. Ya. Khusus hidung kanan, Prof. Kan. Tambah rame nih Prof ya. Ada juga spesialis hidung kiri ya karena memang tuntutan apa pengetahuan yang semakin mendalam Prof. Jadi kembali Prof, kalau kita mempelajari anatomi hidung di sana itu luar biasa loh Prof. Ada turbin-turbinnya, ada bulu-bulu yang kelihatan kan bulu rambut ya Prof ya, Ya. yang Ya. sering kita gunting itu sebetulnya adalah untuk mempersiapkan betapa udara pernapasan itu tidak lugu-lugu amat gitu loh Prof. Hmm. Asal udara masuk, tetapi harus betul-betul dibersihkan terlebih dahulu. Itu yang kita istilahkan dengan cleansing Prof. Cleansing, ya. Cleansing, jadi dibersihkan jangan sampai asal udara masuk paru-paru. Kemudian juga suhunya disesuaikan, Prof. Di Ya. situ terbukti bahwa di hidung itu banyak anyaman pembuluh darah, Prof. Hmm. Itu yang kita namakan plexus Kieselbach. Jadi anyaman pembuluh darah yang pertama mengamati itu Tuan Kieselbach, Prof. Ini Oh. Nun Ya. sewu, Prof. Kalau Ya. di Jogja mungkin ada Ki Sinten gitu. Tapi kalau di Jerman tuh Ki Selbach. Itu. Oh. Kalau di Jogja Ki Hajar Dewantara barangkali Prof. Iya. Ya. Ya. Nah, sekali lagi Prof, di situ ternyata kita bisa bernafas. Itu tidak serta-merta. Jadi olah hidung itu betul-betul dihangatkan dulu gitu. Oh. Oh. Kemudian debu-debunya itu di Saring. saring gitu loh Prof. Maka ada seringkali muncul tuh kerak tuh Prof. Ya. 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 Dan saya kira Prof itu bulu saja, rambut hidung saja tidak cukup. Hmm. Jadi debu itu harus ditangkap oleh lendir Prof. Ya. Hmm. Nah kebetulan waktu Prof itu di Tanah Suci itu ya ada kondisi ketika tubuh itu menangkap isyarat bahwa ini tidak asal lendir ya, ini harus betul-betul diproduksi yang lebih banyak, ya. Sehingga sangat rugi, Prof, kalau kita langsung menghentikan, Prof. Ya. Ya. Karena Dengan itu obat. nanti Ya. Dengan obat, dok. dengan obat itu rugi berarti, ya. Ya. Karena nanti debunya itu
dengan leluasa masuk, Hmm. gitu. Sehingga nanti muncul batuk itu, Bro. Hmm. Ya, karena di di hidung bagian belakang itu ada bulu-bulu getar, Prof. Itu Oh, namanya masih ada lagi. ada silia namanya, Prof. Hmm. Apa? Silia, Cilia. silia. Oh, Ya, Cilia. silia itu menarik, Prof. Dia itu kalau membuang debu itu tidak keluar loh, Prof. Itu Oke. malah ke belakang, gitu. Oh, Ke ya. belakang sehingga nanti kalau kebanyakan ya bisa memunculkan batuk tadi, Prof. Ya. Oh, ya, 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 betul. Makanya dokter itu selalu kalau kita batuk, pertanyaan pertama, berdahak tidak gitu, Dok. Persis, Bro. Ya. Karena memang tujuan kita memberi obat itu kan mau menekan batuknya atau mengeluarkan dahaknya, Bro. Gitu. Maka sekali lagi, Prof, ketika kita menghadapi kondisi seperti itu, sebaiknya janganlah tergesa-gesa untuk menghentikan produksi ingus Hmm. yang sudah demikian susah payahnya ya diproduksi ya. Jenis selnya saja namanya khusus loh, Prof. Oh, Namanya sel goblet ya. goblet. Goblet ya. Goblet. Ya. Itu yang memproduksi khusus itu lendir. Yang memproduksi lendir itu, Dok. Itu. J, J. Jadi sangat khusus selnya, Prof. J. Jadi saya kira pengetahuan kita tentang manajemen menghentikan lendir itu ya tidak boleh sembarangan. Ya, J. dan saya kira bawa tisu saja yang lebih benar itu. Ya, Betul, Prof. ya, Betul. tisunya diperbanyak, tapi nggak usah tergesa-gesa minum obat anti flu yang dengan mendadak menghentikan lendir, padahal lendir digunakan untuk melindungi lapisan-lapisan apa, lapisan yang halus itu, Dok. Di Sebetulnya untuk menyaring supaya udara pernafasan betul-betul safe bagi paru, Prof. Hmm. Ya, nanti kalau masuk non sewu ya, sampai ke paru bagaimana? Nah, ini pengalaman, Prof. Guru-guru yang sudah mengajar puluhan tahun dengan kapur di papan tulis itu, Prof. Ya, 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 wah, ya, ya, itu, Dok. Itu kalau di ronsen, Prof, itu kok tidak ada kapurnya ya? Oh ya, karena kerja keras bagian hidung, Dok. Betul, kelembaban lendir itu ya luar biasa, Prof. Maka sampai muncul istilah kerak-kerak dari lendir yang mengering tadi, Prof. Ya, dan itu menjadi hiburan orang. Kalau tidak ada kerjaan namanya ngupil itu, Dok. Nah itu nanti, Prof, kalau kita belajar lebih jauh tentang jari jemari, Prof, Ya, kenapa ada yang paling kecil, toh, Prof? ya. Inji. Ya, jadi kalau bersin itu fenomena apa, Dok? Sudah begitu kan langsung disusul dengan bersin-bersin. Iya, jadi betul, Prof. Jadi kalau kita memahami ya betapa tubuh kita itu luar biasa menjaga kesehatan kita. Jadi bersin itu dalam bahasa asingnya adalah sneezing. Ya, sneezing ya. Sneezing itu bersin, itu adalah tahap awal, Prof. Hmm. Ketika tubuh berusaha untuk menghalau substansi yang sangat tidak menyenangkan bagi Ya, paru, Prof. Iya. substansi asing ya. Ya. Ya, jadi istilahnya bahan asing lah. Itu refleks, Dok. Itu refleks Refleks, paru-paru atau dipikir oleh otak. refleks yang apa ya digunakan oleh hidung itu, Prof. Ya. Nanti tahap keduanya, Prof. Seperti tadi saya sampaikan, ya. Jadi eh, ada refleks namanya coughing, batuk. Oke, ya. Jadi batuk itu sebenarnya sudah tahap kedua loh, Prof. Oke. Ya, Lagi-lagi kita berterima kasih. Loh, ya, ya, ya. Oh, bisa batuk ya? so, Loh, artinya, Dok, kalau batuk itu apakah indikasi bahwa pertahanan di daerah hidung sudah sudah tidak mampu lagi gitu atau gimana? ya berlapis lah istilahnya Lapis. pertahanan berlapis. Cuma, Prof, yang menjadi catatan, orang kok sudah tidak bisa batuk. Lah ini yang berbahaya, Prof. Ah, ya, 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 ya. Saya ulang, jadi orang kok masih mampu batuk. Itu alhamdulillah loh, Prof. Alhamdulillah, ya. Jadi sampai ada ungkapan gitu, Prof. Alhamdulillahi ala kulli hal. Jadi sebaiknya kita itu senantiasa mengucapkan hamdalah dalam situasi dan kondisi apapun. Jadi jangan mengeluh. Saya kok batuk-batuk terus toh.
Nah, minta maaf ini. Aku pilek terus toh. Ah, ini minta maaf, ungkapan semacam inilah sebetulnya yang harus kita switch ke arah rasa syukur, Prof. Ya, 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 ya. Itu eh, bisa memberikan apa pikiran kita itu kan akan menentukan perilaku kita persoalannya dok ya. Persis. Dan mempercepat proses kesembuhan loh, Prof. Iya, iya, iya. Jadi misalnya bersin, meler, itu kalau dalam mindset kita itu, ini pertahanan hidung mulai Persis. mulai Bekerja. bercah, tidak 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 wah wah sialan meler-meler gitu, Harus. ya, gitu. Betul, Prof. Ya, Ini baik. saya dulu, Prof. Ya, Ada catatan lagi, ya. kecuali kalau lendir yang dihasilkan sudah berubah warna, Warna. Prof. Ya. Berarti itu ada infeksi dok. Ada infeksi, ya itu baru kita Ya. mengambil tindakan. Ya, jadi kalau lendirnya masih bening, transparan, that's okay. Tapi kalau sudah kuning atau biru, itu harus Ya, waspada, dok ya. harus. Dan ditambah lagi, Prof, Oke, cara tidur harus miring ke kanan ke kanan, ya, ya. untuk Supaya, menghindari lendir itu jatuh ke bagian tenggorok nikel. oh, kalau jatuh ke tenggorokan juga menyusahkan tenggorokan, dok, karena Ada membawa, refleks batuk, Prof. oh, merangsang batuk, ya. Langsang batuk mesti. Oh, karena sensitif sekali ya tenggorokan itu, dok. Betul, ada sesuatu benda asing yang harus segera diusir, gitu. Itu Oke. yang kita namakan post nasal drip, Prof. Push nasal drift. Drip, drip, Oh, tetes, drip. tetes. Oh, oke, wah, luar biasa. Tuhan menciptakan mekanisme tubuh yang sangat sempurna itu, dok. Luar biasa, Prof. Dan bekerja secara otomatis. Kalau nggak diciptakan Allah, siapa yang bisa menggerakkan seperti itu? Betul, betul. Oke lah, dok. Terima kasih, dok ya. Nah, ini insya Allah bisa menjadi informasi para jamaah umroh, umat Islam yang mau umroh dan yang mau umroh lagi untuk Insya Allah. menghindari bagaimana supaya kita tidak meler-meler itu. Kalaupun meler, sikap kita harus benar. Gitu. Alhamdulillah. Dok, terima kasih dan insya Allah selalu sehat dan Amin. ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.